Mi nòmber ta Almair Nicolaas, mihó konosí komo Almi. Mi ta un artista di Boneiru i mi a kaba di saka un produkshon nobo titulá Paranan ta kanta. Ken a skibi e piesa pa bo? E piesa ta un piesa skibí dor di mi mes. Mi mes ta skibi mi piesanan. I e piesa aki ta un piesa ku eigenlik ora mi tabata buskando e promé kantika pa saka pa binti 26, mi tabata tin e kaba wardá den lachi. Solamente mi a ahustá un par di kos i ora mi a kaba ahusté mi di esaki mi ta haña ku mi ta feel un tiki zoek p'e. Anto e ora mi a bai seka mi bròder Gerso Marta kual e a hasi e parti di ritmo, el a produsí e kantika. Anto asina e kantika a bira parnan ta kanta, anto awor aki bo por disfrutá di dje ku su videoclip. Ken a produsí e videoclip awo? David Martinez. Esei tambe ta un produktor lokal? Sí, e tambe ta graba videoclip pa hopi artistanan lokal i asina mi a bai serka dje, el a direct full e videoclip pa mi, anto mi a gusta e resultado final. Bo ta un artista lokal. Hendenan por admira bo solamente riba videoclip of tin kaminda ku bo ta presenta riba Boneiru tambe? Sí, mi a yega di presenta tambe den diferente fiesta. Bosnan por verwagt mi den diferente fiesta, sowiso ora ku promotornan buska mi, mi ta available all the time. Mi sa presenta tambe ku mi banda, kual ta bam. Nan tambe sa presenta ku diferente otro artista i asina bosnan por verwagt di nos. Si un hende ta interesá pa bo presenta den nan fiesta òf den nan aktividat, kon nan por drenta den kontakto ku bo? Nan por gewoon contact mi riba mi Facebook of Instagram, cual ta mas facil, y tambe nan por check mi email cual ta buta den mi bio di Instagram tambe. Esaki lo bira e unico produccion cu bo ta saca pa binti 26? No, no, no. Awor aki nos a caba di traha un pieza mas tambe. Tin hopi pieza mas, pero esaki nos a caba ricibi e mix en master, enton nos ta planeando e videoclip y por verwacht esaki hopi chens den fin di juni of juli. Bo ta konsentrá riba abo so komo artista òf bo ta feature ku otro artistanan lokal tambe? No, mi ta feature ku artistanan lokal tambe. Mi tin un par di produkshon pending tambe ku artista lokal, ku pueblo di Boneiru plus Kòrsou, Aruba por verwagt di dje. Den e área kultural, nos por verwagt Almi den e área kultural tambe? Kisas si, te ainda mi no a, bon pregunta. Te ainda mi no a purb'é ainda, pero por ta bo por verwagte si. Mi si ta kòrda ku nos a haña un pida di Almi riba Seri Splendor ei. Mi ta, bo ta kòrda? Bo ta kòrda? Bèrdat, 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 bèrdat. Anto el a bira algu, e públiko a gosa. Wèl, pueblo di Boneiru por verwagte. Bèrdat, awor mi ta kòrda esei. Bon, nos ke deseá bo komo artista lokal éksito i sigui promové abo mes komo artista i tambe Boneiru. Danki.